kembali lagi di channel Axel Basmalah Rail Fans. Kali ini saya lagi hunting di stasiun Babakan. Stasiun Babakan ini lokasinya sangat terpencil. Lokasinya di ujung timur Provinsi Jawa Barat, atau bisa disebut perbatasan antara Jawa Barat dan Jawa Tengah. Stasiun Babakan ini merupakan stasiun pemberhentian kereta api di Daop 3 Cirebon. Terima kasih atas perhatiannya. Kunjungi terus channel YouTube Axel Basmalah Rail Fans. Selamat menonton kembali. Ikuti terus perjalanan saya.
suasana di stasiun Babakan. Stasiunnya sepi, sejuk, namun anginnya sangat besar. Baru saja lewat ke Menoreh tadi dari stasiun Semarang Tawang, tujuan akhir stasiun Pasar Senen. Baru saja lewat beberapa menit yang lalu, entah beberapa menit. Kurang hafal jadwalnya, setelah ini kereta api apa lagi saya kurang tahu. Ya, selamat menyaksikan kembali tayangan video berikutnya. Masuk kereta api Tegal Express tujuan akhir stasiun Tegal, masuk di jalur 4. Masinis kereta api Tegal Express, mohon bantuannya untuk samakan dengan peron. Pak cukup, masinis Tegal Express cukup. Terima kasih masinis kereta api Tegal Express. Selamat siang, selamat datang kami ucapkan kepada seluruh penumpang kereta
Barusan tadi kereta api Tegal Express dari stasiun Jakarta Pasar Senen berhenti di jalur berapa tadi? 1, 2, 3, 4 ya, 4 kalau nggak salah. Baru diberangkatkan kembali menuju stasiun Tegal. Kereta apinya berhenti hanya beberapa menit saja lalu diberangkatkan lagi. Sekarang mau ada kereta api lewat lagi, entah kereta api apa, mungkin Argo Anggrek. Nanti kita lihat saja. Silakan, selamat menyaksikan kembali. Mana ini keretanya nggak lewat-lewat. Argo Anggreknya telat, entah telat berapa menit. Sudah menunggu hampir 20 menit kalau nggak salah.